Alright, tumoncho molire nka TV tukuri ya na wandi kuruwa iga sensema ya Kisii Town asa iga kurukunga daraja moja iga abantu mbale busy sana chinse kigachi amargoba rush hour chinse kigachi abona margoba. By the way, abantu bagenda tokonya kokora igasi au esingincho kwayerera kwenda ase chinka chiabo aiga umongina nale iga kurukwa dimora lete nalio dia di what dor kamera mongina kurukwa dor kamera oberiga krosia gusiko guticha maguru senseme iga ya daraja moja asige kige tambe sana litukulia lero na monyoraga kore mirime iga nataka kora chinkwana nere tumanyenga egasi iga engakia berega konyakora ngakia charete konyakora ni bintu binge une iyo keima iga na bwete customer ya by the way ari kuba ga koroseri pipi inde tukora kwa nera antenga ngakia customer service ngakia berege koba yoro mwana baba ndio mwana iga bianko begerege ndeke gana lio ali ogire asoka biya keima ngakia kurokwa jengo rukwe dina reli nyuma ko town iga edin nyareli nyuma mwaga chero mongino mora nero kondo sali bige bota yonga yigwate bo stage ya egasi yabona bwagachi tori monto boda jero monto kwenda iga na kolega sisi kwenda na bige bige lakini muna bona na chiko ko moka ko sina renge gas na nyore asali bige na nyoro mongino mora nero kora do sali kara kwenda ngo inchere gasi yawe yabereye korosiwa igasi bobero kora ngi yasali ka kwanza CPV igasi na nyoro ko ore sina digete na nyore ko arali rense na nyoro morabo no na njini mumbu ali ngo kore gas na moletera rendo za kono seli gasi yo korosie yo ticha magoro yaberege ko korwa na banta basacha bantu bagatangi gasi ne abasacha so far ebuli tukuri ya CPV ya ro siri ko kuguru kwa mwana ndi wateri no ko bago koleta gayo tando morane ko ndo seli bigi yane lakini okoranga biya kondo seli kwanda ngo igore ya morawe na umanyira matuka matambe iga no alega ngari ngensa ali moino agachaka nganya gojaga nani no alega ali uchumi na kia beri ko bakenya abone wikira ye karoli ye bintu uchumi aro na boni yere ko bepi na maguta aro ga keso nyendi bibare kwanja baira ni amagutanze maguta aro na boni yanga ranga na aro ngobare gaski wate bakora Njeno kabenta ikaboni bintu bisarigete pi no mbona maguta yongo munango kiera yondo tenga chibaza na kora na chibuka kama ono mongina bwe chinguru sana toro choro sirige ndo kia wabona yankole ngibona kwa bere ready ko ire ngabona kwa mwaka na seo ko utichoka utijire ona kara ko tijire ekeba kama ko mwaka na 50 wabage niko se no madeli ngiri ko kawaida na bere ibere mia mbona ikabona yanga yoko myoko chinka bona njera ngo tirimbo kana ngenda masoje biamono mwako tiga turakwa na morane rara tenga kibiri moyabe morade yango bigere ndeke ona yankora katoli chinkwa na ibiri sata tindi ko tiga yo no kagerete biore yande na kiere yande na kiwima mambo yabo girete boko ibintu bya kongire bana obo gima gwa chakire koma pa lakini ntoma tengo yori gorota ko tekira basi yo tichama gorondi kwa charite ba basi yeye yandara bate bincha marita ne gonkoro kudori tamora enkaya ne igere semo ya keroka lakini uwe kerona chagite gasi ko bundisa niko ne bundisa tekinde naro ngwa chite training na chite training inde naro ko ngamanye gasi yeye kerona manye gasi yeye ngabera se machine ya renge asena ale ko korere gasi hoteli machine ya rengo lakini bono karanga avatari ni bundise gasi yeye manye ngachanganya gochoro rinde kana rute ko sikanya gochoro kanya korire lingana korire ngachanganyora na manyiro kero na manyiro mo kumanyeno yako genda ontigera sabu asende kimbwata ne hotel gacha patimbaya mo akoya gacha sira kwetera amacha kamuira amacha ria naruka gotirimboka agacha gaswa oyo kwegerete meremo oyo megerete bona kagera ngaenda na inche nkarabone singiche bintu bya ni buna ga na ribuna abantu bago kitera magororo kaenda ngagura machine machine yako kwa machine ile nge 50 ngagura machine ile kwa 50 kabeko ngakora iye yarenge 06 ngakora ile chikuka 07 class ya gaswa ile ya yichikura kiricha 07 ewa ngamwa koira na inkase itobono iye keroka gacha kabera gacha ngaswa keroka gacha gasi ya se posta ya keroka ngabeke machine
okay no wasi tukonye beka geroka tutara ikageroka uti turachagira naruka ngi kikiagire tukaranga bone mirime igane rutakire okora because mirime tikagire ko baya baswati abantu bande baswati nabakesana bakora mirime ngi gya usugumete mono ukaranga tigoso segasi ya mono mirime yani ibona yogo ticha magoro ase chinga kichi nyinge nje munango kina kurugwa na bwana ni gongine leto go Kristo lakini na teme to sona ne biashara byo ko ni kinyanya apo kinde omoke ibona na polide skuru rende ngona gakora ko rubu gasara na nyore besa ukanyorange gurubu yogo ikarasara bakungu ekambuni y'abakungu ekambuni yetembe mangana asi no kugamba musacho njandire nginda akole ngachikwebo ribona inchese ngicho nakinire tege Kristo andi ndaigwonja kugamba ndatemba sikikweli ndakore egere nkonye gasi ndaigwa mangana yanga buna y'abakungu bakugamba asa ikarwanya sa ongigore ire jiranga bona yake guticha magoro buna abandi bachakirara na bukingo ticha basacha bataba mukungu ta on tichera kogoro niende baka sabari lakini kama inche bona ntakuwa mwisho kubatichera kubuga inche kubatichera magoro ayo mwisho bo ngachakira runga kagoreranie pambu yo waka yo gosibichigani iyo pambu ni abiri kagorerania nkeroke kagorerania no sikaba ibere wone ye ngoticha oriende masao gocha na soko musubiri yegai kama kwale ke masai kinga afyo wae janya kwenye bwata iga ni yekorete rio girita ri yango te bwari yandira ko kabisa nyeti wae mama masao ayi mama ni sida yore na osangali vizuri nikaendelea tu kwenye kwa basibiri kona goticha lakini 07 ni kirasi ya sigaso mbona mkaresti segichi yangu segichi ri chukura na chia kolete busi chia ndetete busi kande takeroka ese mina boko bwato yo wakira mubori gose na ora ene customer okurangeria kero chiande takeroka karua ronka igora posta kero na igora wata esim onche moliria kero tokandete ga igase stage ga na boro ti bairo chigari jera chiko nya koeta ga ise chiga chia bono margo baiga era shawa otokandete ga ko na di mora by the way esim yago amondo yago frashi bueno ekero na mwago changa chabaka keroke posta kabeke machine yorro na korete gasi keroka sana ane gasi arenge bia bona antu bari bari kunya kotebanga murata ri kunyara go ticha magoro usemo kunguta go tichera ama ene ngatwara chi customer chi nyinge mbaka no inchenge ngatwara chi customer baka ngasomeria abana bane bose pia abana bane bagakore school katika ya mane rode from Tiribona hiyo mwisho yes basanga mi bakanga bakora wetera emasini tari biashara bindi ndwate gusema emasini ni yo gusibia kigari tari gasi ende mbwate na korire ngakoro ngachanga teba bono rende ke ya ikanga bono ntakire na ende nyore branch ende ndeke ngabogorie masini nganda ngagure masini ende ngabeka keroka yone bwate branch keroka egali bona aro kabeko monto mungao eye gachanero bona nabongo nabakore gasiga bantu babusongo nabo toiwaba ni abamura bakawosi nabo barega iga buya kwa kore gasibiya na ande tuancha ine bona nabonge ndete ko nabakorera ga iga na ande bona chigari chikambuchira nabona ntebe chigari cha etira iga rogoroga iga chichine kama isire inje mbugate tenda nayo koro chengo kora bona abantu bari go kana transfer imichine metume bariri no chigo chaka gachima yatenga minyoka ena kochi minyoka baka semora bona inje mufungu nje bwe kande bona ngoro ayeje tenga ela se kwa bere gonye kore miakirenga bona kuru 06 bona bari kuru 06 mpaka 23 yare mangwana twanya rokorosa lipipi yaiga example wana mnogo tichoko goro ni ngakyo kora ichi basere ngo tichero kugoro we pigi ile ngo kobekere kebao ibintu ne bingi mechando chi galio ya magoro go dinero ne rie aya ngo pigi eli konyore bintu bitara konga na botu ale go tichera 50 bintu bya bana bya kongire bona bongo go tichera kira kanemia toko ire na siti gari chichinga chi probox na gari chinde ne chini na chinde na yes ugo tichera bona ga togo tichera 150 ibintu bina bikongete ibintu bina bikongete toko ire na siti gari chiri mago tichera 400 chine na bogo tichera 400 bona sege bona mangana go na ko tumna ko gende bintu go na ko change ana ya bago gandi baga sawo gandi bogo na change
bono obogambi bori bwarenge bwa omogaka Uhuru Kenyatta nabona ari gotichera bibi bore kara bwacha go ikaso omogaka Ruto konga biomire pa osa ne asira ande batete nga asira bottom up nga kiro choburayo buyanga ese sensema ya bono inche oburayo bo nje mbongoge ya mbongoge iyo koge je soburayo ese ngenche iyo tege ko garanga tanga burayo mbongoge ti ingente kemo ebintu bono tuira mema gapi echumbio tuaka gori chisiringi sana bono ege chumbio ko gori 25 aya esukari tuaka gori siringi 60 sukari achire kilo siringi 200 na 30 ibo bono ugambi obo orobu bwatoko ngeire orobu ntori ko bisa etiga toko sabanga gati mugambi rere tago tarera mabira tuyiriri egarama nkegere bisento korega ngayi nka yawo ngayi bobo nka ya negere keroka togo tira guchese inchira ya ijuru no so getaria bana bali ngobwa bata bana bani omomura yo mana abanyaruka batatu kwa basomiri na kubakinya sinjira ati nyaruka musubati nare by the way ntei ko Saudi Arabia nga kwane rio nanti anaria orio mwana no musubati omito ko kufanisi no musubati omito okay ya sana enamba yago bona bugwata bantu ngwakira bali nwanesi mimbaga butuko nga twajirawo na kinyo likereta ase masini ngo bataye ngonde bwa sentageto ni soka ntoka nga naminyo kireta oni baki ukwarigere ile namba iga ngakere minya ko cyane tugipigi ngo korere gas alright akato ndete na mangana iga yo goteba nga gas ni gas by the way meaning ngwa aye kwatigete ko chori gas tiriba mandu matinga chiabangi ne chigene chiabangi na ayo kwamu okore gas iga igiye kabiri na nere nkom ekara to kukwandira abangi na bagwata kwatete kurusese sabya bangi barubaga boni gana bota tete manganawo nje pia njendo musani bwa basati aseki njendo musani bwa basati baketa kayo mwe na inanga ko musati ero kujaka kugamba bero ngana mangana igegete bori kapisa ko gamba mokaye bo yatanga mokano njango basa kali bega lakini njyo pande yaba kangu oko yaba seka bagamba abantu bakora ki ebile byo byasara nanyana gara bako ni kinyanya na byo byasara bako je pingo musani wa bakungu no musani wa basati basi nsanga pio chaka litukoli otara tutika ngoli tukoli awonga kiliko chaka especially bina kurumambi baka maro wonga kiliko tukoliko chaka ngasi ane ngonye chaka bobo kama binanye chaka saa 12 nanye kora nande mpaka saa 3 ya usiku na ringo rusera na yomete kusonga wamenye tatara cha moja mumbusari ono metanga ne gas ndoka kwa kesi ya kwa mnyoka waro ningenda nyombo makaba kwa kesi ni na chile ta ya bodi dia banya kwa kata butoro na waro yengo mnyoka korwali eba ngongwa kanolega aiga bono ntoto gwakana naye kara baswate abago itana basacha abo ba county twakana siringi 40 lakini lilio bogambi bwa Uhuru nigo twari gwakana 20 bono yikire 40 bono bogambi bwa mogaka Ruto waikire 40 gobono chakira 12 goika chinsa isato gwakorire mirimo yago na korire mirimo yani ande nabo kamana okay aseli tukuri giye gachibesere ngokorosi ituko anene mono nje chibe sankorosi ongo chibeke byombe lakini akerongo chigotiaka na boko nyora na bondo seti chibe sakitali ngako gerango ake byombe ndenga ikena abekire siringi 400 ikena abekire siringi 500 nakeri na abekire bone kerongo chigotiaka hesabu na bongo nyanga na wachi chibe sakitali yasana mwanche muri Rinka TV na karato kunya gweta igasebe chichiro waida mongno igo tuvutia na to tabanga abantu bali bawo chore gas patanga le tugetro kuona na di mora yete nga kwata so in full dori kamora yo berga kwere sabuna berga kore gas iga moroche gas ne gas tugago chore gas bang nambara ko nyoro mata ko gas ne abasacha bantu mbara ko nyore gas iga ne abantu meaning gas ne gas inde tura gire machine ya urante machine yanki kerese machine iga ingikera seti machine baka gacha complete ege cross ti machine baka ko complete features ti machine engine jeje ala toro kyango ekenki na eke wa machine ye kere cross kwa baketo ko mutungi oyo nande bono take na boko nyora chi machine ege ke kitokoro kanga engine ige ko bera kando na nintaka ko rusie bono na bango na mutira ngore nga de tentereke ndekega ege nere toro ko engine yes one engine ye ekero kwa nyebekire omanya ko beka ne ege to kero kanga ege sosta
exhauster exhaust eke ekero kebegete iga obeke ne engine yo omanya ko gore mupiro yo iga onyobeke ko ruabaka ono gogo chaga iga ekero kwangeire ngangwo kiore egenteke obe o kipire genteke oikoto goso mutumbu yo ime goso ke pipe ya kare eso ke moika ene cylinder yebona ne cylinder yebona yakirna kiri cylinder yege ko bogori moika moika okurugura moika orose exhauster okurwa sege exhauster ominyoka ma so cylinder yes tia so tabaga utama ngono nayo sambiriti machine igura wane machine inkenye nganise tega kabaiga bona kana abekire bana bonko beko moika ya bona yina beko gacho moika kwa bekira chipikipiki kwa bekira chigana ya sana bona ukarose gente kina biko gusukuma bone urubare ye ngagore gurubaro ngarusia nganye sambire egera nanyo achinguru nanye sugumera ira rire kisorogoro nanye gacha imambingo cha saa 12 kwanyira parking nanyira parking muno ndio yako ile gari naona yako ile gari yamono kirima nanchire sana imirimo okora nandi nigentekia sana karo ase karo kuri kamera eyiga nkyura tebyo muligereria aba especially abangina bali bagochore gasi bali bando tata itimanga nabo mono nkyura abatebe nkyura kwanda abangina especially nana abantu bali bagochora chigasi kar bagokora nkibona egento ndakwane kiyaro maene ochore gasi inchetinga chetiko chore gasi yakonyora abangina nene mono enchera babekire nabagaka babo ko nyara sababu mongiro yara ikarase tatoke na musubati onde batoma sana bakore akoro mugako mate hakuna sukari hakuna chumvi lakini chebuna ndiga ngakiterinda tenente yo musaja na sukari teyo ose chumvi teyo injengo akorera ni kurwanyire ntokiane parking nyande tukamukora oire ndokiane parking nyande ngogorie bintu byane kurwe tuka sai nyomba abana bane bakonda tema mochire nayo abana bane bakirie gasi na tebone ndagere ejo na aretiro busina aretiro nyama na aretiro chinye twaragere lakini wana abakungu abangire to bangire te gasi eyo bagotebire ncha tege tangani gere ncha mbate tucha ko batebiga gasi teri ncha bwa kogera besa yane ndusio mobuko bona ganko bakonye bwate to konyoroka ninja bakonye bwate yobane to bakare kebengere batange gasi ninja ngabona banga dino mugaka kare batete bate kwa kirangi bya gori bya bona teka gori kiara abona ara kemenye igara kinje nkoranga gori bya bona yo bitage to musaja ngani sikate yo kumbite yo bitage to wange ngiyantare esibye karase bona arangeri meri njugo jabona meri musaja ko sanja ndete igana iga yere bobe bari byaja bamanyenge gasi ne gasi babura pero baje no abange nakire kuganya kuruna gati ayo se kamera ne right ne ngiya mabuna ndama ya onde naro rache mubundi se no yo monera tena yake musibati nje na obundi sire no bege tase na achi kuganya na ko igona boko bundi sabantu ayo mate se ekarotera ne range na school ya GIT squeeze ko kisi poli yes pero kora ligire baswat bagweta ga ya bakwenda igari na kikora ligire bongo bwa wime baswat bari mba kora gasi bari ya ba kora gasi ndonga ndonga enjira bago tachaka anje ko bekandi bakebinto nimbe ko bekanda matunda ari amaembe ga ai binte bie bitote banya kud ande bago tenga no gate na batuko bekeresi baswat ori ba kora gasi bago abako somo ko roge de paka wapi kazi teyo ndio kasi igasi ya magoko ya bisi tanyaru tabaiga bono ekro advice mo swati wikaransa nyomboga nyachiba simo sacha akira mademo swati ngo amanyena ama eneri tukeri maninga kia mono nyoro musajo hiyo kenjire sura akora wanchara nanda aboke ndango nera te maro nchera chenda arigani gasi ende o sia kore gasi ne gasi tu wana abo to kore manone bisimala atore bo beto oi karansira tio ganyete base musajo nyomba kia go ikari tukeri ma onchera maisa wana ena yogo cherere so bo de nchare ko boro ri bago ko aki so ka kora gasi ende yosi wate sio musaja mate nje na retira misini na era ka te nje na retemia okay bono ase kamera igante tolire kamera iga somo ligere ko ligere tina bago appreciate mai bantu bali bago appreciate gasi mo ndawo kora in fact na bota bakore meremo lakini yago appreciate gasi ri aro ri nanchire ri go itoma
bai namba yawe simi nando kwanike ndi yonse somulirete okulirete ese Inka TV chinze chiga cyabana namba yane yesimigere 07 96 46 35 14 Diego korango batebiga egasi negasi abakungu bamanya bayimoke igoro bakore egasi agara bakonya basaja na barabu basaja kakori go cyano mukungu wakori go kigaiga kwanya barakira umuntu okire nyomba nige kabo biyamona so by the way mwancho muri Inka TV naboko appreciate muraga iga asiga singi aberega okora tari asma okore meremo by the way naboko okonyora kwa mu appreciate second gions kelura ta ko mu appreciate asengencho no mongino oyiwa mweto okore gasi ne chinguru cyae asengencho ko ragerie familia na by the way ani gote go train ni mereme iga enambe yesimi abo tsaga iga elia go train kabisa onyare ko ikonya negasia magokao urwaye chinse chiga chia Daraja Moja abangwana bali iga ndete ko nyoro babiri batatu iga bararwa maoni igore yo mongino iga inchira ko legasi yandro customer abo tokao oyo tete ko maoni bagote goja andwera maoni igore ye yemre nchuba rastaman nchongo jawaya yes mungwana wani ja rastafaran Samole tangor ko karati irangoro mwana wa akisimbe Samole tangor ko bonusoro skoja se asaya Nangotera Daraja Moja ka bo shingaya mungino ndote ngambiare saba ngino ndeba sura mu bwatsibiga sibune yinga abago isoki achamo beria gas yes bakonya neza ngasikio korae ka wo shokora doje tukiga na Bob Marley kali barioka yes ayibo abiro ko muneti basi yabori bakonyora ngigo yo koragerera kinyonsi okogenda senkora na kuno ko akiwa kwando mongno yenga kikwabereka komorenga kingane ngakwabereka komora ase merme porumuchaga ko nere nangete kumanya nginya kasta ya ije bona usinte ko tabo tira ko na yes akira kwande merme ya ekera kumurigere merme ya ije ndo tembiere anda agendera iga nabago ikonya na rakonye familia na Inka ikere nyancho kero regoro all right yamono mwana wabagenda ko kole mermo asia mawoko na era tokonye senga ki mwana baba thank you so much nande ngoli ora chega iga rwe okay esimba endenera